El 90% de los editores de video principiantes cometen el mismo error. Se obsesionan con tener transiciones increíbles, cortes súper perfectos y animaciones de otro nivel, pero prácticamente se olvidan de un aspecto muy importante, el cual es el sonido. Hoy te voy a mostrar 3 de los efectos que utilizo prácticamente en todos mis videos y que pueden hacer que tus ediciones de video se vean mucho más profesionales. El primer efecto es el Whoosh, prácticamente el efecto de sonido que lo puedes ver en cualquier video. Estoy seguro que este es el efecto de sonido que lo utilizan desde las ediciones básicas hasta ediciones un poco más complejas. Prácticamente es un efecto de sonido universal para todo mundo que edita videos. Seguramente lo has escuchado algunas veces sin siquiera darte cuenta de que lo colocaron. Su función principal es reforzar prácticamente lo que está pasando en la pantalla. Si aparecen unas letras, lo colocas. Si aparece una transición, lo colocas. O si aparecen imágenes, lo colocas. Muchas veces ni siquiera necesitas una increíble transición para poder colocar este efecto de sonido. En muchas otras solamente necesitas un buen corte en el momento adecuado y acompañarlo de un buen Whoosh para que se vea increíble. El segundo es el Impact. Si el Whoosh sirve para acompañar el movimiento, el Impact sirve prácticamente para impactar en algo que esté pasando en el video. Piensa en este efecto como si fuera un signo de exclamación, pero enfocado al sonido. ¿Quieres conseguir alguno de estos efectos de sonido? Lo puedes conseguir con mi pack de efectos de sonido llamado Ultimate Edit SFX, que es un pack donde tendrás más de 300 efectos de sonido ya previamente probados y garantizados de que los vas a utilizar en tus ediciones de video. Este pack contiene más de 300 efectos de sonidos, los cuales están ya previamente organizados por carpetas para que no te pierdas entre tantos sonidos y los tengas ya clasificados. Así que si quieres conseguir este pack de efectos de sonido, ve abajo a la descripción donde vas a tener el link de mi página para que los puedas descargar. Y el tercero de los efectos es un riser, muy utilizado también, pero no por eso deja de ser bueno. Este efecto tiene un objetivo muy claro, el cual es generar expectativa. Muchas veces lo utilizan antes de un impact, de igual manera para cargar, por así decirlo, el punch, para cargar el impacto. Hace que el espectador esté atento de que algo está a punto de pasar. Si tuviera que editar videos utilizando únicamente 3 efectos de sonido, pues utilizaría estos: el riser, el Whoosh y el impact. 3 efectos básicos que todo el mundo debería de conocer. Así que cuéntame, ¿cuál es tu efecto de sonido favorito? Soy Salvador Frame y nos vemos en otra ocasión.